دكتور داسمان ياما علي LCMA حفظه الله دكتور هلمي بسري LCMA حفظه الله دكتور هداية الله اسماعيل LCMA حفظه الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل وعلا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفى صلى الله عليه وعلى آله السادة الشرفاء وأصحابه الكرام النبلة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء الأوفى ثم أما بعد فأوصي نفسي وإياكم أيها المسلمون وأيتها المسلمات بتقوى الله عز وجل رب الأرض والسماوات يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته wa la tamutunna illa wa antum muslimun Ma'asyiral muslimin ma'asyiral muslimat Bapak dan Ibu-ibu, saudara-saudara dan saudari, -saudari yang dirahmati Allah dan yang dimuliakannya. Alhamdulillah kita selalu bersyukur hendaknya kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sekecil apapun kita, tapi nikmat Allah sungguh besar untuk kita. Sekecil apapun kita, posisi kita, kedudukan kita, sesungguhnya nikmat Allah sangat besar pada kita. Khususnya bagi jiwa-jiwa yang beriman. Orang-orang yang telah bersaksi masuk Islam. Sesungguhnya sangat besar nikmat Allah kepadanya. Bahkan hormatul mu'min indallahi a'azamu minal ka'bah. Harga diri seorang mukmin itu di sisi Allah lebih besar daripada kehormatan Ka'bah sendiri. Pada kalau sempat Ka'bah diruntuhkan, gimana kira-kira? Kalau ada Ka'bah diruntuhkan, antum gimana? Diam aja. Senyum malah. Hah? Kok malah senyum? Kau muslim dan muslim. Pasti umat Islam seluruh dunia akan pasang badan untuk membelanya pada maka Kaabah itu nikmat besar bagi kita. Nah, nikmat seorang mukmin lebih besar daripada itu. Oleh itu kita tetap, tetap bersyukur kepadanya atas nikmat ini. Kita dijadikannya orang beriman. Karena apa? Karena dia adalah hasil dakwah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menjadikan kita orang-orang yang awalnya tidak berharga dan bernilai tapi dengan dakwah Nabi alaihi kita terangkat tinggi-tinggi. Salam dan salam kepadanya atas jasa baiknya telah membuat kita hadir di tempat seperti ini. Kalau sempat dakwah Nabi tidak sampai ke kita entah di mana pula kita ruku dan sujudnya. Entah berapa pula benda-benda sakti yang bertuah yang kita meminta kepadanya yang semuanya di sisi Allah membuat kita terjerumus ke kena neraka tapi dengan dakwah Nabi alaihi salatu kita tahu kepada siapa kita harus ruku dan sujud dan dengan amalan seperti apa kita mendapatkan ridha dan kabulnya kau Muslimin, kau Muslimat, Rasulullah Allah. Ini ngeri ngiri sedap juga saya ni masuk ke sarang singa. Ya, masjid Jabar Rahman ini kan ada singanya. Masya Allah. Awak sangka pindah kajian, pindah ke tempat yang lebih tenang kan? Ini lebih serem lagi. Nah, tapi tidak apa-apa. Ya, masya Allah. Beliau singa podium ya. Awak singa padang pasir. <laughs> Kau muslimin dan muslimat dirahmati Allah mohon izin Syekh. Nah. Dan kepada para ustaz sekalian uh, saya justru menjadi kan ngeri-ngeri sedap. Ada ngerinya, ada sedapnya juga. Alhamdulillah. Seru kenapa? Ya karena kalau ada rambu-rambu yang terlanggar nanti ada yang kasih tilang, surat tilangnya. Bukti pelanggaran. Karena kita seperti kata Nabi SAW Al-mu'minu mir'atu akhi Orang beriman itu Cermin bagi Jadi Saudaranya Apalagi cermin yang tidak retak Cermin yang tidak berdebu dan bernoda Cermin jernih Yang senantiasa Dibersihkan di Dengan ilmu dan iman Terima kasih atas kesempatan yang diberikan Mudah-mudahan jangan sekali ini aja Ustaz ya. Mudah-mudahan jangan sekali ini habis itu di disebut lagi izinnya. Nah. Kaum muslimin muslimat dirahmati Allah. Memang tabiat dakwah itu seperti itu. Ya, tabiat dakwah itu seperti itu. Kalaulah baginda Nabi alaihi wasalam yang diajar langsung oleh siapa yang ngajarnya? Hah? oleh Rabbnya sendiri. Allah yang berikan dia ilmu langsung dengan wahyu. Tentu pasti wahyu lebih baik dari segala cara dan teori yang dilakukan orang. Tapi toh beliau tetap dengan kesempurnaan akhlak seorang anak manusia. Sampai bergelar. Apa gelar Nabi kemarin? Al-Amin. Gelar ini bukan hasil pengumpulan kum. Apa kum dosa? Angka aku, angka kredit. Ya, yang kadang-kadang hanya kertasnya saja. Tidak tertuang dalam bentuk aplikasi amal nyata. Tapi Nabi alaihi salat wasallam bukan hasil promosi, bukan hasil kampanye, tapi adalah hasil prestasi yang terbukti namun walaupun demikian tetap tidak bisa diterima oleh semua semua orang bahkan sebagian besar orang pada waktu itu menolak nabi alaihi salatu wasallam tetapi nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita untuk tidak patah arang dan tidak pernah berhenti berdakwah. Masyaallah Ma kiram Allah. Alhamdulillah kita tidak perlu bawa sandal ke dalam masjid. Sah? Hah? Kan tidak perlu bawa sandal Ustaz. Kalau tidak siapkan peti dalam masjid Alhamdulillah sandal kita masih di luar. Kalau di sebahagian negeri, Masya Allah, teman saya bercerita, bahkan di negeri Arab, kalau sempat kami itu tiga kali berturut-turut berjemaah di satu masjid. Di satu masjid. Itu insya Allah solat keempatnya ada harapan tu tak pulang. Ada harapan untuk tidak pulang. Teman-teman saya dari Uzbekistan, dari Tajikistan dan Pakistan-Pakistan semuanya itu di saat Uni Soviet dulu Uni Soviet dulu ber kuasa mereka jangankan belajar seperti kita ini ditemukan Al-Quran di rumah saja itu sudah dosa besar bagi negara Uni Soviet jelas ya atau masih ada Quran di rumah aman tak pernah disentuh <murfall kasar respuesta> Masa, tak ada yang mencurigai ada Quran di rumah tak ada yang curiga sama sekali Tapi subhanallah itu juga bermanfaat bagi mereka sehingga mereka hafalannya kuat-kuat. Karena apa? Mereka belajar dengan syekh sambil menanam tu. Menanam apa? Sayuran misalnya. Ha, syekh di ujung sini. Jadi pas ketemu mutar itu dibacakan satu ayat. lalu dihafalkan, hafalkan lagi. Begitu cara belajar. Atau ada nama nizamul ghuraf yaitu di kamar-kamar di bawah tanah Kadang-kadang mereka belajar. Yang jelas ilmu tak mati, iman tak habis. Oleh itu kau muslimin muslimat, kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala keadaan dan bahwasanya yang namanya ilmu dan iman tak akan hilang walaupun tanpa apa namanya eh, tanpa eh, kepemilikan Masyur kiram dirahmati Allah. Sampai di mana gaji kita kemarin? Pulang lagi dari awal. Hah? Hah? Masa ulang lagi? Ahdaf dirasati as-sirah. Yaitu kenapa kita belajar sirah, sah? Hah? Antum masih lupa. Nah, Saya terus terang seharian kemarin tak sempat murajaah. Tapi, tapi di sini masih ada tanda. Nah, barakallahu fikum. Kemarin kita terakhir tentang di antara tujuan belajar asyirah as an-nabawiyah adalah untuk mengetahui perubahan yang dibawa oleh Nabi alaihissalatu wassalam dia sebagian orang hari ini cenderung untuk tidak siap berubah siap tidak siap berubah sering kami berdiskusi dengan para penuntut ilmu khususnya kaum akademisi silakan keluarkan semua yang anda ingin keluarkan. Saya siap untuk mendengarkan. Tapi siap juga untuk saya jelaskan. Nah, semua unek-unek, semua subhat, silakan keluarkan. Saya tidak termasuk dosen yang suka mengurangi nilai. Nah, saya dosen yang suka menambah nambah nilai. tuan kalau nak tinggi-tinggi nilai, kuliah sekarang. Ya, saya. Kuliah. Entah lokal saya. Apalagi kalau menikah lagi. Nah, siapa menikah di semester saya ngajar, saya kasih nilai nilai A. Tapi SKB syarat dan ketentuan melaku, Mbak langsung dah. Harus kuliah, harus masuk cukup absensi, ujian harus ikut, dan yang penting sekali UKT harus bayar. <laughs> Karena itu kalau enggak, enggak dibolehkan oleh rektor untuk memberikan nilai. Asal itu kalau soal nilai itu milik saya memang. Ah, ha, gimana? Kuliah, nikah lagi, dapat nilai A. <laughs> Kau muslim atau muslim mana? Jadi banyak orang katanya dakwahnya tidak boleh berubah sama sekali. Kalau berubah dari yang benar ke yang salah, betul? Sah? Berubah dari yang benar ke yang salah, betul tak boleh? Sah? dari yang salah ke yang lebih salah tentu lebih lah tidak boleh juga tapi kalau berubah dari yang keliru dari yang salah atau dari yang kurang kepada yang lebih tentu saja di tentu saja dianjurkan antum kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah kalau ada pekerjaan yang beratnya sama. Di sini gajinya 3 juta 498 WMR. Nah. Di sana dibalik bukan 3 juta 400 tapi 4 juta 300. Antum pilih yang mana? Nah. Tengok dulu di sana gimana? <laughs> Bukan di Afrika tetap di di Pekanbaru, faham tak? Di Masjid Ar-Rahma misalnya gajinya 3 juta 98. Di Masjid mana yang dekat lagi Masjid sini? Ini Jabar Rahma. Ada Masjid Ar-Rahma? Ada. Masjid Masjid Ar-Rahma 4 juta lebih. Kerjaannya sama. Pilih yang mana? Ustaz, rupanya tuan-tuan tak mau gaji ditambah nampaknya. Padahal demo terus. Khususnya pas hari May Day, banyak yang demo tuntutan naik gaji. Tapi dia orang di sini zuhud, zuhud semua nampaknya. Tak ada yang mau naik gaji. Saya ulang kembali. Bang, di sini jual emas, laku sehari omsetnya 2 juta. Abang pindah ke tempat saya, omset sehari 20 juta. Pilih yang mana? Hah? Pindah ya? Hah, pindah. Tadi dikit sekali tambahannya, sekarang banyak. <laughs> Dari awalnya di tempat ini tak laku-laku. Lalu pindah ke sana, lakunya dengan kelipatan seribu. Pindah tak? Hah? Mau Tak. Ini harus pakai contoh nampaknya tuan-tuan. Sekarang dulu orang jahiliyah haji ma'asyarul kiram dirahmati Allah. Ini musim haji ya. Haji dengan talbiyahnya mirip dengan kita tetapi mengandung isi yang bertolak belakang dengan kita. Apa talbiyahnya? Ada hafal talbiyah lah. Alun bisa ni haji lah. kalau baru apa tak biasa mana naik haji Apa dia sekarang sih? Mari tahu nanti. Entah gimana caranya Allah memberikan kita. So? Ada kemarin ustaz kita. Masya Allah tanpa direncanakan. Tahu tiba-tiba datang telefon. Ustaz naik haji. Masya Allah. Dalam hati kenapa saya tidak ditelepon ini? Oh. Ya. Sih? Apa? Masih mau lagi sih.

Mereka tetap baca talbiyah itu. Cuma ada selipan di dalamnya. Ada selipan di dalamnya. Apa selipannya? Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak. Illa syarikan huwa lak. Tamlikuhu wa mamalak. Jelas? Jadi apa namanya modelnya sama tapi ada tambahan yang indah didengar tapi membuat semuanya gugur di hadapan Allah yang maha benar apa itu Labbaik la syarika lak aku penuhi panggilanmu ya Allah tidak ada sekutu bagimu illa syarikan huwa lak kecuali sekutu yang engkau miliki tapi tidak ada sekutu tadi. Yang mereka nafikan adalah sekutu yang sebanding dengan Allah. Yang sebanding dengan Allah. Kalau ditanya, siapa yang ciptakan langit dan bumi? Allah. Karena memang tidak ada yang bisa mencipta selain Allah. Siapa yang menghidupkan dan mematikan? Allah. Siapa yang menyelamatkan kita ketika terjadi apa namanya ombak besar di lautan? Allah. Mereka itu mereka aku semuanya. Jelas? Makanya sekutu yang mereka yakini itu adalah bukan sekutu yang berkuasa tidak. Tapi sekutu yang dekat dengannya. Hambanya sendiri. Hambanya sendiri. Yang diberikannya kuasa Ini bermacam-macam keyakinannya Ada yang namanya wali kutub Wali Kutub. pernah dengar? Ya, yang menjaga empat penjuru dunia ini. Siapa wali-wali yang diberikan kuasa untuk itu sekarang? Tak pernah tahu antum ya. Ini kalau dibagi tahu nanti dengan retorika yang mantap, ini antum tidak bisa. Nah, ikut itu. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Hassan Ashadilis. Ah dari Maroko tu. <laughs> Dan siapa lagi? Saya lupa. Tidak ingat. Naam. jadi mereka ini adalah wali-wali kuasa Allah subhanahu wa taala. Jadi tidak bisa hidup kan, tidak bisa matikan. Ya, karena mereka ini orang dekat Allah dijadikan sebagai perantara-perantara. Makanya bahasanya tamlikuhu wama malak dia yang, kamu yang memilikinya dan syarik sekutu itu tidak memiliki sama sekali. Ada enggak keyakinan seperti ini, seperti itu sekarang? Ada enggak? Hah? Ada. Ada banyak. Pergilah ke kuburan wali itu, kuburan keramat itu. Dengan keyakinan Allah pencipta, Allah pengabul, Allah semuanya. Tapi berdoa ke wali tidak ada masalah. Sebab kita yakin bahawa yang mengabulkan hanya Allah. Jelas? Jelas? Kalau jelas selesai kita sih. Belum jelas. Kan? Jadi pergilah ke kuburan wali keramat. Ya. Pergilah ke kuburan-kuburan wali itu. Minta kepadanya. Ya wali fulan saya tidak punya anak sejak berapa tahun misalnya. Tolong mudahkan saya dapat anak. Keyakinannya ini disampaikan oleh sang wali kepada Allah. Allah yang kabulkan. Bagi mereka itu tidak. Bagi mereka itu tidak. Tidak syirik. Menurut siapa? Menurut syihnya. Mereka dulu juga punya syih. Nah. Tetapi menurut Nabi itu syirik atau tidak? Syirik. Menurut Allah itu syirik apa tidak? Syirik. Tapi menurut pikirannya tidak syirik. Sehingga ketika kita sebutkan wa annal masajid lillah fala tad'u ma Allah ahada. Allah lah yang memiliki seluruh tempat ibadah. Jangan sujud, jangan berdoa kepada siapapun selainnya bahasa mereka kita tidak berdoa doa tetap sama Allah tapi kita menyeru nah itu lagi menyeru nida ini yang mentafsirkan seperti ini bukan ustaz viral lokal bukan viral nasional viral internasional menyebutkan itu tafsirannya adalah kita hanya menyeru sang wali jadi mereka membedakan antara nada wadaa nida Wado'a Padahal bahasa Al-Quran sama. Wanaha nuhu rabbahu. Semuanya nada nida dengan doa. Itu hanya perbedaan nama. Bisa hakikatnya sama. Tapi begitulah subhan. Di saat ilmu kurang. Atau nihil. Subhan masuk. Itu yang ingin dirobah oleh baginda Rasulullah SAW. Wasallam. Nah dengan belajar sirah ini kita paham. Kecuali sirah hanya belajar angka-angka. Tahu sirah belajar angka-angka? Atau belajar nama-nama. Nabi kita namanya Muhammad, ayahnya namanya Abdullah, datuknya namanya Abdul Muttalib, sukunya namanya suku Quraisy, sah? Dari Bani Hashim, lahir tahun Gajah tahun 571 Masehi sah? atau tahun pertama kelahirannya kemudian beliau setelah ayahnya ah, beliau dilahirkan keadaan ayahnya sudah meninggal kemudian umur 4 tahun ibunya meninggal sah? kalau itu memang dah akan paham kita ini dari sirah tapi kalau kita ikuti perjalanannya Makna-makna dalam sirah Makanya kaum muslim muslimat Sirah ini sudah lama ditulis Bahkan sahabat Mengatakan Kunna nu'allimu Atau kunna nulaqinu Seperti di mukaddimah kemarin Auladana sibyanana As-sirata nabawiyah Kama nulaqinuhumul quran Kami mentalkinkan Sirah nabawiyah kepada anak-anak Kami seperti mentakilkan Al-Quranul Karim. Memang peristiwa itu harus dihafalkan, betul. Tapi jangan lupa makna di dalamnya. Sebab semua orang yang melakukan yang tadi kesirikan terselubung itu, mereka tahu semuanya bahwa Nabi mengajarkan tauhid tahu iya tapi tauhid seperti apa yang diajarkan ini yang mereka kadang-kadang tidak sampai ke situ Karena apalagi kalau sudah sirah ini diajarkan terpisah dari disiplin-disiplin ilmu yang lain. Hanya cerita-cerita yang mohon maaf. Cerita tentang Nabi tak ada kosongnya. Cuma kita sendiri yang tidak mengambil isi yang sangat syarat di dalamnya. Isinya yang kurang kita ambil. Bukan sirahnya kosong. Masa sirah Nabi kosong? Mereka tahu. Misalnya ketika Nabi akan wafat. Apa wasiat terakhir Nabi alaihi salatu wasallam? Siapa yang hafal? Hah? siapa yang hafal serapannya saya tanggung pagi ini. Pagi besok enggak, pagi ini aja. Hah? Kayaknya enggak tahu. Dia wasiat dia waktu dia sakit 5 hari setelah itu dia boleh wafat ya. Hah? Masalah salat. Mantap juga antum ya. Betul salat masuk. Naam. Nah. As-salatu as-salah wa ma malakat aymanukum. Berapa sarapan antum? Ha? Saya, Adnan, tolong saya. Nah. Warna biru? Hijau, kuning? <laughs> Hah? Saya cabut aja ya. Naam. Tepat saya. Barakalofik adalah masalah salat betul. Wa mamlakat aimanukum dan hamba-hamba sahaya kalian. Subhanallah. Karena kezaliman paling banyak seseorang pada dirinya di salat. Orang zalim pada dirinya gara-gara salat. Dia tinggalkan salat. Hasil survei secara internasional umat Islam 90% lebih tidak solat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga tidak betul ya. Semoga tidak betul. Antum berbahagia di lingkungan yang masya Allah umat Islamnya 90% solat di masjid. Eh, solat di rumah, solat masjid. Nah, baik. Untuk mengetahui yang tadi, coba aja iseng-iseng kita bikin survei CRT ini misalnya. Berapa orang yang sholat Berapa orang yang tidak sholat Kemudian berapa orang yang sholat berjamaah Berapa yang tidak sholat Berjamaah Saya yakin surpa itu mendekati juga Barangkali Tapi saya berharap tidak benar Karena hasilnya sudah lama itu Sekarang Alhamdulillah Orang sudah mulai semangat kembali kepada Kepada Islam Dan rajin mengaji Memang obatnya mengaji Tidak ada obatnya lain kalau nyanyi-nyanyi itu tidak membawa perubahan sama sekali. Ya nyanyi-nyanyi kan ada nyanyi. Tahu nyanyi? Tahu menyanyi tak? Tahu menyanyi saya maksudkan itu. Kalau di tempat-tempat lain, daerah lain kadang sejam lebih sebelum salat subuh, azan subuh sudah nyanyi itu. Sah? Betul? Ada yang pandai? Nah. Makanya ada juga ya sisi benarnya sebagian dari orang-orang lain yang merasa terganggu. Ya karena jam tiga ada mulai. Ya mulai berlagu. Ya berlagu sedek seorang aja. Mikrofonnya didengar oleh semua. Semua. Semua orang. Tentu saja yang masih bangun. Atau yang tidurnya. Tidak tebal, Tidur tipis gitu. Terganggu orang. Padahal yang diizinkan untuk dikumandangkan keluar itu ada asalnya hanya azan saja. Azan lama? Azan lama? Tidak. Empat menit. Makanya kalau sepuluh menit antara azan dan kawamat tinggal enam menit lagi. Azan kawamat tinggal enam menit. Alakulihal kaum muslimin muslimat dan Jadi eh, apa namanya yang merubah itu memang mengaji ngaji yang berisi kembali kepada Al-Quran dan Sunnah dan berpedoman kepada salafus salim min hadzal ummah karena khalaf banyak ahli takwilnya banyak ahli takwilnya semua ditakwilkan kalau akidah sudah berani berkata takwil kan masalah ibadah lebih lebih mudah di Ta'wilkan. Antum kalau akidah berani antum takwilkan ibadah lebih berani lagi. Apa sebab? Yang pre-esensi sekali, esensial sekali, yang substansi sekali, bisa antum tak terima dari Allah langsung. Tak terima dari Rasulullah langsung. Harus lewat syekh Sah? So, ya kan? Lulus kata syekh lulus. Kalau tak lulus kata syekh tak lulus. Apa lagi masalah ibadah? Tentu antum tengok syekhnya saya, saya sudah profesor tapi tidak pernah nampak di masjid. Kan gitu lagi. Oh berarti salat di masjid ini kan untuk orang-orang yang kurang kerjaan aja. Kalau yang sudah sudah banyak kerjaannya, banyak prestasinya, akademis dan sebagainya tidak perlu lagi ke ke, ke masjid. Akhirnya gara-gara orang-orang yang diberikan kelebihan itu jarang ke masjid, otomatis masjid kurang terawat. Saya pernah sholat di sebuah tempat yang di situ banyak guru-guru besarnya. Ya, musola tak berasa. Apa, kipas angin apalagi AC. Karpetnya tak sejak tahun 70-an atau 60-an enggak diganti. Ya. Toilet enggak ada. mana ni orang? Toilet enggak ada di sebuah tempat ibadah. Ibadah. orang orang itu adu ke kita? Saya bilang kalau tuan-tuan berhasil membawa orang-orang besar itu, karena mereka punya duit dan bisa membuat kebijakan, sah? Bawa mereka solat di sini. Insyaallah lima waktu mereka solat di sini. Insyaallah waktu keenam dia ada pikir dia bikin ikipas angin sah? Apalagi di musim sekarang gerah atau dia tidak akan datang lagi? <laughs> Dua mata bat. Kenapa nak masalah, Pro? Panas gitu, panas gitu. Tapi kalau sempat, diwajibkan ke masjid. Panas, harus dipikirkan cara mendinginkannya. Minimal dinding dibobol, <laughs> ya kan? Tak ada duit apa, dinding dibobol supaya apa? Supaya ada udara masuk. Ketika dia lama pula di masjid, duduk di masjid lama, tentu ingin buang air. Tengok tak ada pula WC. Terfikir dia bikin. Bikin. WC. Tengok pula sitar. Ya sitar tadi saya katakan. Mungkin seumur juga dengan karpet. Jadi lebih banyak lubangnya daripada daripada nyangkutnya. Akhirnya terlihat pula jemaah perempuan. Rukuk sujud di depan lelaki-lelaki. Akhirnya terfikir pula bikin. Bikin. Sitar. Nah setelah kalau sempat bertemu orang yang punya kebijakan lima orang atau orang punya kemampuan lima orang kipas berapa satu? Berapa cik kipas susat? Ada sejuta? Tak sampai sejuta rupanya. Kalau lima orang yang berduit yang pendapatannya sepuluh juta ke atas sebulan berkumpul lima orang di sebuah masjid. Selalu dia sholat di masjid. Mau dia tidak ada kipas? Seolah kalah. Saya nanya ke antu pula. Hah? Orang yang biasa bekerja di ruang ber AC. Terus dibawa sholat di masjid yang tak ada kipas angin. Hah? Kalau dia memang mau sholat, tahan tak dia tanpa kipas? Tak akan tahan. Adil cari mana pengurus? Mabuki pecek cunyinya kan. Berapa kipas katanya. Dia mulai bertanya. Apa namanya? Ya eh, sekitar sejuta. Ini berapa perlunya? Lima. Misalnya. Masalah kecil kan lima cukup kan. Tengok saldo. Rupa saldo banyaknya pengurus yang tak mau keluarkan. Iya rupanya banyak yang suka nabung di masjid. Ini ingat pengurus. Uang jemaah apa untuk ditabung? Uang jemaah bukan untuk di, di apa namanya di, di depo, bukan untuk di depositokan di bank. Uang jemaah untuk digunakan, karena mereka ingin dapat pahala. Jelas. Jadi mana karpet yang sudah tidak patut lagi, tidak buat sujud dua detik aja sudah bersin bersin orang, cepat dibasu kembali atau diganti dengan yang baru. Ini tidak saya lihat Masya Allah Masih dah selesai ini Saya tengok Saldo Uang pembangunan masjid 268 juta Operasional masjid 170 sekian Anak yatim Karena anak yatim selalu dibagikan Sekitar 60an Subhanallah Pas sujud karpetnya Sesak nafas Terpaksa nahan nafas sedang sujud Nah, tengok lagi honor khatib 75 ribu <laughs> Subhanallah <Syukur> so, kaum muslimin dan musliman yang rahmati Allah. Jadi Allah mustain. Rupanya pengurus suka suka nabung itu. Maksud saya ketika Gaji ini merubah cara berpikir seorang yang punya kemampuan atau punya kebijakan pasti masjid akan selesai cepat. Minimal yang sangat vital sekali WC. Ketika dia butuh WC, Wah, mampet nya Tentu tidak tidak mampu dia besa. Dua kemungkinan. Saya tidak mau solat masjid itu lagi. Atau kemungkinan kedua, ini kasihan masjidnya harus di dibantu. Makanya harus ngaji obatnya. Harus ngaji. Selama orang-orang pengambil kebijakan, selama orang-orang yang punya kemampuan tidak mengaji tak akan ter ini kan. Ya kan? Makanya di tempat-tempat yang pengajiannya hidup dengan kajian bukan nyanyian Jelas ya? Ini karena ada kajiannya nyanyian berhibur susah untuk orang menerapkan apa yang diterima itu. Allah mustahil. Nah, dengan belajar sirah Nabi salatu kita mengetahui apa perubahan yang dibawa oleh Nabi salatu Dulu mereka ketika di masa jahiliyah, karena itu keyakinannya menjadi pagar betis. bagi kesirikan menjadi pejuang si syirik tapi setelah mereka didakwahi oleh Rasulullah SAW awalnya berat memang karena tidak sedikit berkaitan dengan PAD pendapatan asli dayan paham tak pendapatan asli itu kepanjangannya PAD ha? Huh? pendapatan asli dayan nah. karena orang-orang Mekah membuat kebijakan-kebijakan hukum berdasarkan bukan syariat tapi berdasarkan hawa dan keinginan yang sebagiannya menguntungkan mereka sebagiannya menguntungkan mereka nah ketika Nabi datang mereka dah paham kalau sempat dakwah ini hidup kepentingan-kepentingan itu akan hilang. Sampai hari ini misalnya. Kenapa orang-orang di luar sana sangat anti sekali misalnya dengan yang mereka beli gelar Wahabi? Kenapa? Kenapa mereka anti sekali dengan asal dengan nama Wahabi pasti pasti ketakutan. Sah? Kenapa? Takut memang sebuah kuburan di salah satu negara saya sebutlah di Mesir ya karena seorang dah tahu semua di Mesir Syekh Syed Al Badawi pernah singgah situ sah tidak dapat berakal sah enam kuburan ini berpenghasilan per tahun ini dah lama saya baca sejak saya masih di Madinah waktu itu penghasilan tahunannya rata-rata 50 juta pound Tahu pound Mesir? Pound Mesir anggaplah misalnya 2000 ribu rupiah satu pound. Iya 2000 ribu saya, anda tahu nak? Mesir, pound Mesir. Jenih, jenih, jenih Mesir. Guneh Mesir itu sekitar dua, Poundnya lebih rendah dari real. Anggaplah 2,000. ribu, ribu kali 50 juta. Ha 100 miliar ya Masya Allah Kalau antum wali kotanya Kehilangan penghayat asli dayan, Eh asli daerah Ini daerah nih Kalau wali kota alis daerah 100 miliar per tahun Mau tak antum hilangkan itu? Hah? Mau tak antum menghilangkan itu? masih ragu ya. Barulah masalahnya ada ngaji itu masalahnya. Ini anggap antum wali kota yang belum ngaji yang mereka sebut urwahabi ini. Nah, mohon maaf. Antum belum ngaji. Suka antum menghilangkan? Enggak. Apa kali baru satu, belum lagi makam Imam Syafi'i. Belum lagi Masyad Husain. Belum lagi Siti Fisa dan sebagainya. Yang disebutkan sebagai anak Putih Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Belum kuburan Syekh Pulan, Syekh Pulan sebulan. Atau tidak pernah jalan ke Sumbar? Tidak tahu. Tidak pernah ke Sumbar. Ya. <laughs> Ada kuburan keramat di sana? Banyak. Ada. Kan kemarin baru dibongkar mah peti-peti apanya. Cuman saya saya agak ragu juga. Dengan kewaliannya, sebab apa? Petinya masih dikunci. So, kotaknya masih dikunci tak? Tak tahu. Nada yang gantung, bukan nanti di video, di apa? YouTube, dibuka kuncinya. Harusnya kan, kan ada wali yang jaga. Ya kan, kalaulah dia bisa mengetahui hajat kita kita di rumah kita, dia bisa mengabulkan doa doa kita. Masak jaga duit tak bisa? Sa? Tidak paham itu benar. Kan berkeyakinan para pengunjung ini, penziarah ini kan banyak hajatnya. Ya Allah, eh bukan ya Allah. Syekh. Ha, nah, sampaikan ke Allah saya minta perlindungan ini ini dan sebagainya, sah? Sah? Berarti kan dia bisa masih bisa di, masih hidup dalam pandangan orang tuh. Kenapa peti uang ini tidak bisa dia jaga? Paham tak? Nah, oh, uangnya keramat bisa hilang juga. Kamu muslimin dirahmati Allah. <laughs> nah, tidak mungkin bagi se ini kita cerita baru di kalangan muslim ini, apalagi di masa jah, apalagi di masa jah, jahiliyah dulu. Maka mereka pasti akan terganggu dengan dakwah Nabi salatu Wassalam. Nah sekarang bila ada kebiasaan itu, saya tidak menyebut orangnya jahiliyah, jangan salah paham ya. Kita tidak zaman jahiliyah lagi. Cuma orang ini melakukan perbuatan perbuatan orang jahiliyah. Siri itu perbuatan orang jahiliyah, sah? Nah, yang mereka tak sadar kadang. Karena ada yang melariskannya, Tengok tadi, selama tidak mengakui ada pencipta selain Allah, selama tidak mengatakan ada yang menghidupkan mati selain Allah, kita masih muahid. Soal berdoa kepada kepada wali-wali itu adalah bab, bab, tawasul, bab istighasa. Jangan kalian ikut Wahabi. Wahabi ini bahaya, menghilangkan situs-situs, situs-situs sejarah -situs kuburan-kuburan wali. Kalau kita harus rawat kuburan wali. Kalau sempat, mereka yang urus Masjid Nabawi Mungkin lebih banyak kuburan Nabi itu lebih perbesar daripada tempat sholat. Sholat mungkin. Naam kau muslim na dan Allah. Makanya pendapatan yang 100 miliar tadi. Mungkin tidak akan di rumah. Mungkin tidak dihilangkan. Supaya jadi bersama 100 miliar itu Karena tuntutan dari atasan harus sekian, harus sekian. Kalau tidak nanti anda tidak bisa melanjutkan program pembangunan. Sah? Tidak bisa melanjutkan program pembangunan jangan harap dipilih lagi besok. Betul kan? Makanya seluruh dakwah yang membawa kepada menghilangkan syirik dan berkepentingan di situ ditentang oleh orang-orang yang punya kepentingan. Orang yang punya kepentingan. Baik besar maupun kecil. Dan itu yang dialami oleh Nabi SAW. wassalam. Antum tahu bahwa berhala-berhala yang ada itu akan ada pengurusnya? Nah, masa berhala biarin begitu aja? Tentu ada perawatan sah. Ada nggak? Iya ada anggarannya. Jelas, ada. Nanti berapa kesempatan kerja yang hilang? Kemudian ketika haji dan umrah Mereka buat aturan Orang di Mekah orang suci Luar-luar tanah haram tak suci Oleh sebab itu Tak mungkinlah Pakai pakaian orang Di luar tanah haram Untuk haji dan umrah Akhirnya mereka syaratkan Siapapun yang haji dan umrah Mesti memakai pakaian orang Orang tanah suci ini jadi PAD enggak? Jadi sumber devisa enggak? Hah? Sumber devisa. Dan bila tidak cukup, inilah sejarahnya kenapa mereka ada yang tawab setelah yang bulat di Kaabah. Ada enggak syariat yang membolehkan telanjang bulat beribadah? Hah? Enggak ada. Ya agama samawi ya, enggak ada yang membolehkan telanjang bulat ketika beribadah. Tapi mereka mengklaim itu sebagai agama. Mereka mengakui pewaris Nabi Ibrahim alaihissalam. Apa sebab daripada berpakaian yang tidak suci lebih baik telanjang bulat. Sebenarnya ini sebenarnya shock terapi bagi yang tidak mau atau yang tidak mampu supaya sebelum datang ke Mekah siapkan beli atau sewa. Jadi, siapa yang tak mampu, siapa yang tak dapat, maka wajib menanggalkan pakaiannya. Sebenarnya akal-akalan orang Mekah, paham tak? Akal-akalan sejahili apapun orang, tawab ramai rawab depan orang ramai telanjang, malu tak? Sejahiliannya orang, kecuali dia hilang akal. Tapi apa boleh buat? Kita ada telanjur ke Mekah. Dari perjalanan, ada yang perjalanan sebulan mereka dari tampungnya. Akhirnya mereka rela untuk melakukan karena dilegitimasi oleh yang mengaku ulama-ulama waktu itunya. Petinggi-petinggi agama. Mereka bukan ulama tapi petinggi agama. Mereka yang melegitimasi itu. Ya karena sudah dapat cap halal. Kan cap halal kan? Dari siapa? Dari siapa? dari otoritas pemuka agama bahwa itu memang harus dilakukan padahal sudah ada kolaborasi antara yang berkuasa dengan yang yang berkuasa dengan yang yang dianggap pemuka agama waktu itu di masa jahiliyah. Makanya akhirnya mereka terpaksa melakukannya atas nama atas nama agama. Orang-orang yang tak paham agama berhujah. Andai Allah tak suka, pasti dilaknatnya orang itu semua. Sa? Ini kan orang tak mengerti agama ini. Paham tak? Kalau seandainya Allah menghukum setiap orang berdosa, mata raka jihamin sih. Allah tak akan tinggalkan satu pun da'ubah bal min da'ubah. Ya Allah katakan, andainya setiap orang berdosa, Allah langsung murka. Ada yang tinggal lagi? Tidak ada yang tinggal di atas permukaan bumi satu pun. Jelas ya? Makanya Allah tidak kita boleh kita tes-tes dengan A. Kalau memang ini benar, mati saya lepas ini. Karena kemarin dokter ya di sini juga menunjukkan kalau ajaran saya salah saya berani untuk bermubahala. Kalau saya mati berarti ajaran saya salah. Kalau yang lain mati ajaran saya benar. Enggak begitu tes kebenaran. Ini bukan tes labor saya. Ya. Bukan. Tes kebenaran itu Al-Qur'an dan Sunnah. Al-Qur'an dan Sunnah. Bukan kalau sakit salah. Ya. Kalau gitu enggak sakit-sakit orang Orang taat. Ayang maksiat sakit semua. Justru terbalik malah yang tak taat sakit sakitan. <laughs> karena memang setelah sakit baru taatnya. Yang sehat sehat bukan kemaksiatan. Tak, tak bisa. Itu tak bisa di alasan. Andainya Allah tak suka dengan ajaran itu, dengan tawat telanjang itu, pasti Allah sudah sudah matikan mereka. Tak, karena dunia darul amal, wal akhirah darul jaza. Antum kalau disuruh orang tau terancang mau, mau. Kok senyum Kayaknya mau. Tak <laughs> kan mau kita. Tak mau kecuali kita sudah kehilangan akal sehat. Nah, tinggal akal sakit. Jadi perubahan seperti ini yang mau dibawa oleh Nabi Alaihi Salatu karena keyakinan dibangun di atas di atas rasa-rasa dan rasa-rasa dan kira-kira. dikira-kira dengan akan, dirasa-rasa dengan hati. Seperti orang nak memahami misalnya. <tuh> ya, ketika berbicara tentang hadis perselisihan umat atau hadis tentang perpecahan umat Islam. Tidak mungkinlah sebagian besar masuk golongan. Kan kata Nabi terpecah umat ini jadi 73 golongan. Semuanya masuk neraka Kecuali salah satu Kalau ikut perasaan Kasianlah 73 masuk neraka Kalau perkiraan tak mungkinlah Sebab umat ini Kata Nabi akan masuk surga semuanya Berarti umat ini maksud Bukan umat Islam Tapi umat Termasuk umat yang di luar Islam Umat itu Yahudi, Nasrani Buddha, Hindu dan sebagainya Sebenarnya kalau dia mau baca hadis dan pandai berhitung, tidak mungkin berpendapat seperti ini. Sebab so, di awal hadis sudah ada kata Nabi, Yahudi berpecah jadi 70. Satu. Nasrani berpecah jadi 70. Dua. 71 tambah 72 berapa? Hah? 143. Tambah 73. Dua ratus Dua ratus tiga belas Nabi bilang umat ini berpecah Jadi tujuh tiga Kalau dikakumulasikan jadi berapa Dua ratus tiga belas Berarti hadis yang sohya itu pemahaman ini Yang cacat Saya ulang kembali Sebagian orang Ingin menolak bahawa Bid'ah itu menyesatkan Karena bid'ah semuanya hasanah dan Nabi bilang semuanya Dolalah, saudara kita bilang semuanya asana. Sebab ketika minta mana bidah yang Dolalah enggak ada, enggak bisa. Di kenyataan dunia nyata ketika kita minta kalau ada bidah hasanah, apa contohnya ini ini ini. ini. Coba contohkan bidah dolala. Bilangnya salat subuh tiga rakaat. Sejak zaman Nabi sampai hari ini tidak ada yang berani bikin salat subuh dua tiga rakaat. Sah? Tidak akan ada yang berani. Kalau itu yang antum katakan percuma peringatan Nabi alaihi salatu wasalam. Jelas ya? Nah, percuma peringatan Nabi alaihi salatu sesuatu yang tak akan mungkin. Makanya semua bid'ah kata Rasul dalalah. Menurut kita semua bid'ah itu hasanah. Dari situ berangkat. Tak mungkin firqah yang sesat itu lebih banyak dari firqah yang dari firqah yang yang selamat. Menurut pikiran. Maka dihitunglah yang dimaksud oleh Nabi Ummati itu umatku itu adalah umat dakwah termasuk Yahudi, termasuk Nasrani, termasuk Hindu, termasuk Buddha, Konghucu, Paganis dan sebagainya yang bukan Islam. Itu yang terpecah jadi 73. Maka kita bilang ini tidak pandai berhitung nih orang yang memahami seperti ini. Sebab Nabi di awal hadis sebut Yahudi berpecah jadi 71. Nasrani berpecah jadi tujuh puluh dua. Tujuh satu tambah tujuh dua. Hah? Seratus empat tiga. Baik. Tambah lagi umat ini. Dua ratus. Hah? Dua ratus? Enam belas. Jadi, kita yang salah hitung kah? Atau Nabi yang salah bilang? Paham? Berarti yang dimaksud oleh Nabi itu bukan ummatul Da'wah tapi adalah ummatul ijabah yang sudah bersyahadatin. Akan terpecah jadi 73 golongan. Tidak perlu kita tahu yang 72, tapi yang wajib kita ketahui ada yang satu tadi. Makanya Nabi sahabat cerdas, pintar dan paham. Mereka tanya, siapa golongan yang satu itu? Yang 73 tidak perlu dikenali kok, tidak perlu. Jangan sibuk mencari aliran sesat tapi sibuklah mencari aliran selah, selamat. Oh, tapi semua orang, makanya semua orang menyesatkan. Semua orang menyesatkan. Yang sesat pun bilang yang lain sesat. Karena kalau dia tahu sesat, dia tidak tersesat. Makanya pastikan jalan kita selamat. Maka sahabat bertanya, siapa yang selamat itu ya Rasulullah? Apa jawaban Nabi? Man kana ala mislima ana alaihi liyawma wa ashabihi orang yang beragamanya beragamanya seperti saya dan sahabat-sahabatku hari ini beragama Nabi yang bilang maka kembali ke manhaj sahabat dalam beragama itu penting kita lihat solatnya Nabi melalui para sahabat. Kita lihat puasanya Nabi melalui para sahabat. Kita lihat Idul Adha-nya Nabi melalui para sahabat. Mari kita lihat Idul Fitri Nabi melalui sahabat. Kita lihat ayo poso enam Nabi. Hah? Serius ya? Tidak ada raya setelah puasa. Hari raya setelah puasa tidak ada. Idul Fitri. Terus kan ada enam hari bulan Syawal. Mana rayanya? Antum tidak suka bergembira, tidak suka silaturahim, tidak suka kasih makan orang, tidak suka orang rantau pulang. Terus kenapa dilarang? Hah? Takkan kan tak semuanya harus ikut Nabi. Nabi tidak pakai mobil, antum pakai mobil. <laughs> Kau muslimin muslimat dirahmati Allah. Nabi tak pakai kacamata, antum pakai kacamata. Nabi tak pakai karpet, antum pakai karpet. Jadi kadang-kadang kau muslimin dan muslimat oh. orang tidak bisa membedakan mana masalah sunnah duniawiyah dengan sunnah syar, syar Kalau sunnah duniawiyah Nabi bukakan kerannya sebesar-besarnya. Jelas? Maka Nabi tidak pernah melarang kita masalah dunia kecuali yang dilarang syariat. Asalnya masalah dunia buatlah atau yang nak buat. Ya saya? Naam. Kecuali yang dilarang secara syariat. Dan itu sedikit. Kemudian masalah akhirat jangan coba buat-buat. Kecuali ada ada petunjuknya. Karena Nabi SAW tanpa diutus Nabi pun antum pandai berjalan sah so, pandai makan bahkan pandai kahwin ya tak tak ada yang tak pandai tanpa diutus nabi sah so, tapi kalau solat tanpa diutus nabi pandai kita tak pandai sah so, bertauhid tanpa diutus nabi pandai kita tak pandai Mengenal Allah tanpa diutus Nabi. Tahu kita? Tidak. Kalau bikin lampu tanpa ada utus Nabi pandai? Pandai. Bikin kamera tanpa ada utus Nabi pandai? Pandai. Makanya Nabi dalam masalah ini buatlah yang kalian pandai tanpa saya. Tapi kalau masalah ibadah kalian tak akan pandai kecuali melalui saya. Maka ikuti saya dalam bab ini. Yang lain ikuti kalau ada ketentuan dalam syariat ini. Misalnya kalian pandai jual beli tanpa Nabi? jual beli tanpa ada tanpa ada nabi bisa tak jual beli ya yes, sih yeah. itu orang-orang kafir jual beli pandai itu pada kita lagi <laughs> tanpa ikut aturan nabi lebih pandai buktinya harta banyak lebih banyak yang mereka miliki dari kita sah tidak tahu antunya kebun sawit di Indonesia siapa yang banyak punya Ustaz kok bingung kita yang berikut Nabi atau yang tak ikut Nabi? Yang tak ikut Nabi. Pandai mereka jual beli. Pandai berkebun. Pandai. Semua pandai. Ini mobil yang antum kendari. Toyota, Daihatsu. So. Apa lagi? Ini sudah ngantuk nampaknya. Mitsubishi. Apa lagi? Ford dan sebagainya. Ini mereka sebelum buatnya belajar ke hadis Nabi dulu. Tidak. Makanya yang seperti ini antum a'lamu bi umuri dunyakum. Maka sunnah Nabi dalam masalah duniawi bersifat dinamis, fleksibel, sesuai dengan zamannya masing-masing. Paham? Antum a'lamu bi umuri. Berarti pakai HP sunnah? Ya sunnah. Nyimpan duit di dompet sunnah apa enggak? Ya sunnah. Bikin putsal, putsal sunnah, boleh enggak? <laughs> putsal, enggak tahu kalau putsal. Tahu futsal? Antum buat futsal sunnah, boleh tak? Hah? Nanti sunnah nampaknya ni. Ini, ini wahabi-habi yang suka bikin sunnah, jenggot sunnah, sendok sunnah dan sebagainya. Ya, masalah itu semuanya sunnah memang. Semua masalah duniawi yang tidak dilarang dalam syariat itu adalah sun sunnah. Sah? Antum Sa? buat game nafsik sunnah tak ada masalah. Siapapun boleh ah. Ha? Siapa pun boleh buat. Karena memang masalah duniawi ini. Tapi kalau karaoke sunnah boleh? Hah? Kenapa tidak? Kan masalah duniawi ini. Ada aturan yang mengaturnya. Kecuali yang dilarang dalam syariat. Jelas? Baik. Saya penyanyi dangdut nih. Boleh tidak saya katakan dangdut sunnah? Hah? Kan ada dalilnya. Allah ciptakan bintang-bintang yang indah untuk dilihat. Tentu ada suara-suara yang indah untuk di di, di dengar. Kamu <laughs> oh muslim muslimah. <laughs> Kalau sudah ada dalil khusus, jangan pakai lagi dalil-dalil umum. Ya tentang masalah alat musik, ya itu sudah ijma as-salaf mengharamkannya. Kecuali yang dikecuali dalam hadis Nabi alaihi salatu wassalam. Ya as-salaf ya, bukan khalaf ni khalal ni memang banyak, banyak yang khala khal pun ada us salat wa tabo syahawan. Ma'asyarul karam dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai Imam An-Nawawi mengatakan alat at-tarab la turas. Alat-alat musik tak boleh diwariskan. Wa tuhab, tak boleh dihibahkan. Wa tuba, tak boleh dijual wala tushtara tak boleh dibeli wala tuqaf tak boleh diwakafkan ini kalau ada yang mewakafkan alat musik nanti ke masjid ini apa hukumnya ha ditolak maaf di sini bukan tempat ber ber bermusik karena itu diharamkan oleh Allah dan Rasulnya nya sallallahu alaihi wasallam alatnya bukan suaranya kalau sudah alatnya diharamkan, semuanya tentu diharamkan. Jadi bukan lagi masalahnya. Suara burung, berarti tidak boleh dengar suara burung. Tidak ada larangan dengan suara burung. Tapi kalau gitar ada larangan, ada. Jelas? Istri Antum menyanyi depan Antum, boleh tidak? Senyum lagi sih. Ya. Bahaya dapat jawaban beliau. Ya. Tidak pandai menyanyi istrinya. Istri kita menyanyi depan kita, boleh tidak? Hah? Boleh kalau istri orang nyanyi depan kita? Hah? <laughs> istri kita nyanyi depan kita ahlan wa sahlan silakan. Istri kita nari depan kita boleh tak? Boleh. Halal semuanya. So, betul kan? Tapi istri orang nari depan kita? Ah, kan mana tahu kita? Nah sekarang yang acara-acara kita, yang nari depan kita istri kita atau istri orang? <laughs> Tayo, saya nak tanya ke antum, putri kita, ini bukan istri, putri kita, nari meliuk-liuk depan kita, boleh mana? Hmm. Tak? tak boleh, tak boleh. Ya, apalagi anak gadis orang. Nah di sini pahamlah kita bahwasanya ngundang putri orang atau istri orang menari di acara kita haram. Walaupun tanpa alat musik. Walaupun tanpa alat musik apalagi pakai alat musik paham paham Nah, kalau gitu jangan mengangkat aneh lagi. Kalau seandainya kenapa di rumah Ustaz Helmi, Bermenantun, kok kayak orang mati aja sih? Ya. Kenapa di rumah Ustaz? Ya. Tidak ada acara teng-teng-teng-tengnya. Kenapa? Karena itu tidak dibolehkan. Karena yang menari itu istri orang atau anak gadis orang. Yang lebih parah lagi kita ajak orang ramai-ramai berbuat hal yang sama. Menonton yang tak boleh di menonton yang tak boleh di ditonton. Inilah sebenarnya kearifan lokal bangsa Melayu itu. Yaitu tidak mempertontonkan anak gadis orang di depan orang lain. Kalau tuan-tuan merujuk kembali adat asli Melayu adalah ada ruang depan laki-laki, ruang tengah ibu-ibu ha? atau perempuan, jelas. Dah kalau sekarang tidak nak ruang depan, ruang belakang, ruang semuanya campur aduk laki-laki, perempuan. Berarti adat Belanda menjadi pengganti adat Melayu. Nah, para pengerukung kearifan lokal. Ayo kita kembalikan, ini yang betul-betul kearifan yang arif. Sampai cara duduk nenek moyang kita dulu, di adat Melayu kita, ini rumah, ruang depan itu, ini mamak yang menanti. Tahu mamak yang menanti? Tak paham. Ini wajar adat-adat lagi kita. Mamak menanti ini saudara-saudara uh, pihak perempuan. Kalau mamak yang berdatang sebelah sini menghadap keluar ke depan rumah. Tahu tidak tuan-tuan kenapa? Karena di ruang tengah ini kan ada pintunya. Di ruang tengah ini ada pintu yang kadang-kadang terkuat kain pintunya nampak yang di dalam. Ketika saat itu terbuka, yang melihat mahrum sendiri bukan mama yang laki-laki yang tak boleh melihat orang dalam paham tak saya kan mama menanti ni melihat anak perempuan kakak saya boleh pun tak boleh tapi kalau mama yang bakal jadi calon suami di keponakan saya itu nih, boleh tak dia memperhatikan boleh tak Nah, tak paham lagi kita mahrum-mahrum masalahnya. Makanya semuanya disalami lagi. Semuanya disalami, semua dipeluk. Ini adat Belanda, bukan adat kita. Jadi kalau muslimin dan di dirahmati Allah, Makanya ini di sini duduknya bisa melihat ke dalam. Ini di sini karena lihatnya harus keluar. Jelas? Jelas? Kalau belum jelas belum selesai sih. Hari sudah tinggi. Jam berapa? Nah. No. Huh? Hah? bersatu. Jadi kita mengetahui apa perubahan-perubahan yang dibawa oleh Nabi alaihissalatu wassalam. Dan pasti dalam kajian sirah akan kita tahu yang pertama dirubah oleh Nabi adalah keyakinan. Dan yang paling sulit dirubah adalah keyakinan. Yang paling susah dirubah itu adalah keyakinan. Kalau merubah yang lain-lain itu lebih mudah. Nah makanya kalau akidahnya bagus, setiap saat dia bisa berubah kepada yang yang sahih. Tapi kalau akidahnya masih masalah, yaitu dia ragu kalau meninggalkan kebiasaan guru, jangan harap dia dapat hidayah. Karena rusaknya, rusaknya kebiasaan jahiliyah itu karena panatik buta pada sang, sang, guru dan pendahulu. Tuan-tuan, kan Allah ingatkan wa iza qila lahum tabi'u ma anzalallah. Bila diingatkan mereka ikutlah apa yang Allah turunkan, jawabannya apa? Bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Dah. Kami tak akan tinggalkan apa yang kami dapatkan orang tua kami melakukannya. Abu Talib berdemikian cintanya pada Nabi bahkan dalam syair menjelang dia wafat dia sebutkan andainya bukan karena takut pembicaraan orang setelahku saya akan bersaksi bahwa Muhammad adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi karena dia lebih mengutamakan kebiasaan nenek moyang akhirnya tidak berhasil menjadi sang pejuang tidak bisa innaka la tahdiman ahbabta Walakin Allah yahdi man yasha. Maka memang akidahlah yang masalah. Karena dia masih berkeyakinan bila rusak nama dengan perubahan yang dibawa maka rusaklah keturunan semuanya. Atau tidak tega mengatakan bahawa nenek moyang kita dulu keliru, tiba-tiba kita yang datang belakangan lebih baik daripada mereka. Tidak tega kita. Kan itu ya kan? Terbayang oleh kita menyalahkan ayah, menyalahkan bapak, menyalahkan guru, menyalahkan kiai, menyalahkan buya dan sebagainya. Padahal kaum muslimin dan muslimat bahwa kita meninggalkan yang mereka laksanakan bukan serta merta kita menghukum mereka masuk neraka tidak. Karena Allah lebih tahu urusan hambanya. Mereka dulu enggak tahu, mereka ikuti. Sekarang kita tahu. Kenapa kita ikuti lagi? Karena sudah Allah ganti dengan yang lebih baik. Justru mudah-mudahan dengan kita mengikuti wahyu dan hidayah dari Allah SWT menjadi pemberi syafaat nanti bagi orang-orang tua dan guru-guru kita. Karena kita mengenal ini adalah atas ini apa atas jasa-jasa baik mereka. Guru-guru kita tidak bisa kita nabikan jasanya. Cuma itu ilmu yang sampai ke mereka dan sampai kepada kita seperti ini. Tentu yang jadi hujah adalah ilmu, bukan kebiasaan ini. Nah, Cuma tidak sedikit hari ini, da'i yang mengatakan, bapak-bapak dan ibu-ibu, siapapun da'i yang datang merubah kebiasaan kita ini, jangan terima sekalipun bawa ayat seribu, bawa hadis sejuta. Karena yang kita lakukan ini sudah lakukan oleh nenek-nenek moyang kita dahulu. Tidak mungkin mereka tidak tahu. Tapi mereka amalkan berarti mereka tahu. Ya subhanallah. Kalau ilmu itu kan tahan uji. Mutu boleh di? Mutu boleh di? Di uji. Ya kalau memang mereka tahu mana bukti dalilnya. Kalau tidak ada bukti dalilnya. Ya kita tidak kata bisa katakan mereka tahu. Sebab mereka tidak pernah menyebutkan dalilnya. Ini mau contoh konkret nih yang saya alami sendiri. Waktu saya di pondok di Darun Nahda, tuan-tuan tahu dah Darun Nahda ya? Pondok tertua di Riau. Berdiri tahun 48. Ini Dr. Helmi juga tamatan situ. Cuman saya senior dia dia. Ha, nah di sini pula menang saya di situ Nah, itu yang buat saya agak berani juga di depan beliau nih. Ya? Jadi kaum muslimin dan muslimat, kami lama sepondok dulu. Jadi sahabat yang awet dari dulu sampai sekarang. Semoga sampai mati nanti. Amin. Nah, eh, kalau beliau duluan masuk surga, insya Allah dia cari saya itu. Berikan sapaan. Kalau saya duluan, tapi kayaknya beliau yang dulu kayaknya. Nah, eh, namanya saja sudah beda. Kalau saya Dasman, kami lu Dasman Pulkrim. Kalau beliau namanya Helmi, orang yang santun. Kan mantap ya? Nah, jadi kaum muslimin kaum muslimah. Dulu saya waktu, waktu di pondok. Kami tahulah tuan-tuan bahawa di pondok itu Ya orang-orang kampung Kain kadang, -kadang diganti-ganti Jadi ada celana saya itu Sampai kelas 4 tak diganti tentu Tentu Kalau tidak diganti sampai kelas 4 Berarti Ya Allah ya Rabbi Biasanya kita naik ke atas Tetap kembang ke dulu Waktu itu Naik ke atas Tentu tidak mengikuti perkembangan hidup nampaknya. <gif> Kalau masa itu masa pertumbuhan tentu tambah tinggi. sa? tidak mungkin tambah lebar. Karena waktu itu makan kurang. Paham? Tinggi tambah, badan tambah langsing. Ya, kurus. Pinggang tidak masalah. Panjangnya masalah. Panjangnya masalah. Kau oh, muslimin muslimah dirahmati Allah. Nah, ketika sudah cingkrang, kalau saya cingkrang kan saya sekarang, kami tidak pandai bahasa cingkrang dulu, kami namanya jengki. Jengki Ustaz ya? jengki celana. Artinya kan di atas mata kaki. Itu dihukum oleh buya kami. Panggil sini sini. Kamu pakai celana preman katanya. Tahu yang celana jengki di mata buya kami, rahimahullah wa ghafaralahu. Dia ada santri yang memang tak sengaja juga saya tak tahu hukum memang sama sekali. Dibilang jengki ngaku aja, dibilang preman ya preman aja, langsung dirotan misal, atau dihukum. Kadang dipilih pusatnya begini. Besok ya jangan jengki-jengki celana celana preman tuh katanya. Berarti buaya saya tahu enggak bahwa itu sunnah. Tahu enggak dia? Tidak tahu. Sebab kalau dia tahu pasti dia kata-katakan bagus. Atau kalau dia tahu menganggap tidak wajib, sah? Atau jangan-jangan dia sudah terpengaruh oleh subuhan, itu pasti wah dan sebagainya. Berarti dia kemungkinan terbesar dia nggak tahu. Sebab di dalam kajian-kajian kami belajar fikih dan hadis dan sebagainya tak pernah disebut masalah itu. Makanya mohon maaf saya katakan wallahu alam Guru-guru saya waktu itu tidak tahu. Sebab kalau ada yang tahu pasti ada yang protes juga. Kok dia apa itu kan sunnah Nabi wasallam. Jadi oleh sebab itu sekarang saya tahu banyak sekali hadis yang mengatur masalah itu. Nah apakah saya harus terpaku dengan guru atau saya mengikuti sesuatu yang dulu saya guru saya tidak tahu tentang itu? Kalau saya keyakinannya guru saya sudah final dan kalau tidak ikut kiai kualat saya tidak bisa berubah. Saya berkeyakinan guru saya itu sudah tinggi ilmunya, tidak mungkin dia tidak tahu. Kan itu lagi perasaannya kan, tidak mungkin dia enggak tahu. Kalau dia tinggalkan pasti karena ada dalilnya dan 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 kemungkinan lainnya. Gitu ya? Saya katakan kalau dia tahu mana buktinya? Kalau dia tinggalkan karena ada dalil lain, mana pula alasannya. Karena alasan tidak ada, tidak mungkin saya mengikuti yang tak punya alasan. Lalu meninggalkan yang punya hujah dan dalil. Itu maksud kita. Jadi, ma'asyul kiram dan banyak orang terhalang. Khususnya di masa jahiliyah dulu, mendapatkan hidayah. Dan juga tidak sedikit di masa kita hari ini yang tak masuk hidayah. Karena apa? Karena terpaku dengan kebiasaan guru panatis buta kepada kiai sehingga merasa kualat kalau berbeda dengan mereka atau setidaknya ada perasaan enggak enak pada sang kiai pada guru kita. Masa kita lebih hebat dari mereka? Demi Allah, kita tak boleh sama sekali merasa lebih hebat dari siapapun. Ya, itu ujub enggak boleh. Ini harus kita tanamkan. Tetapi mengatakan ilmu itu itu bukan berarti kita merasa lebih hebat. Jelas ya? Misalnya saya ayah saya tak tahu masalah ini boleh tak saya mengatakan saya lebih hebat dari ayah saya tak boleh. Tak boleh? Adakah dia memang tak belajar Kok. Cuma kenapa kita tidak ikuti ayah? Ayah kan tak berimbu dalam masalah ini. Ayah saya dulu merokok saya itu kan belikannya. Terus apa lagi? Karena ayah saya merokok saya ikuti lagi. Hah? Saya ikuti lagi. Saya ingat rokok-rokok pit namanya itu dulu. Nah, cuma istimewanya ayah saya itu, mudah-mudahan kita juga bisa seperti itu. Tak pernah memberi pekerjaan kecuali memberikan apresiasi. Tanpa dijanjikan. Cari rumput, dah selesai. Nah, ini, ini uang beli rokok untuk ayah ya. Nah, ini untuk beli gula-gula. Awak dapat gula-gula itu -gula masuk. Ya kan? Ya Ini buat ini, dan ah, nanti dikasih ah, ini makanan, makanan dia diberikan semua kita. Sa. Maka saya banyak juga belajar dari ayah saya dalam masalah ini. Kalau dia menimbang, dia dulu kan jualan dulu. Dia nimbang selalu diberatkan untuk pelanggan. Kalau berhutang tak pernah terlambat. Orang berhutang tak berani minta. Nah, itu lebih biasanya. Jadi banyak utang orang tak dibayar ke dia. Utang dia, alhamdulillah, Ketika dia wafat, Alhamdulillah tidak ada yang mengatu berhutang. Bahkan setelah saya bertemu dengan teman-teman yang setelah saya dewasa, mereka bilang, susah betul cari teman seperti ayahmu. Gimana? Tak menyenangkan sekali. Atulah Dari situ saya dapat yang tadi-tadi itu. -tadi. Bukan dari beliau langsung, tapi dari yang tadi-tadi itu. -tadi. Ayahmu itu tak pernah marah. Awak kodok marah. Ya? <laughs> nah, dia tidak pandai marah. Kedua, selalu mengutamakan orang lain dulu sebelum dirinya. Kalau berutang cepat dibayar, kalau menimbang untuk orang diberatkan dan seterusnya. Yes, saya. Senang dengarnya kan? Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati beliau. Walaupun dari sisi ilmu mungkin kita lebih maju, tapi dari sisi amalan beliau mungkin lebih berat. Semoga Allah mengampuni dosanya dan dosa orang tua kita semuanya. Amin. Masyarikiram rahmati Allah, berjumpa dengan antum ini mengasyikan. Cuman matahari sudah terbit. Saya takut nanti besok antum tidak mau datang lagi. Kalau usah daspon panjang-panjang katanya. Ya. Janji besok tidak panjang lagi. Paling-paling seperti ini. Baik, suha. Sampai sudah ya subhanakallah wa hamdika. Asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih dan mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Dasman Yaya Ma'ali LCMA Hafizahullah Dr. Helmi Basri LCMA Hafizahullah Dr. Hidayatullah Ismail LCMA Hafizahullah